Gawn ni ymuno yn ymyn 871. 871, dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddwn ein plith. Dyrod y gariad i Gymru, bendithion gwasgar fel gwlith. Disgyn i ddeall o'r newydd, holl ystyr cariad at frawd. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad di. 871. O ail lyfr y Brenhinoedd am y darlleniad, ac at stori gyfarwydd Naman. Yr oedd Naman, capten byddin brenin Syria, yn ddyn uchel gan ei feistr, ac yn fawr i barch, a mae trwyddo ef yr oedd yr arglwydd wedi gwaredu Syria. Ond aeth yr rhyfelwr praff yn ŵr gwahandlwyfus. Pan roeddent ar gyrch yn hir Israel, cipiodd y Syriad eneth ifanc a'i dwy'n i weini ar wraig Naman. Dywedodd wrth ei meistres, gresu na fyddai fy meistr yn gweld y proffwyd sydd yn Samaria. Byddai ef yn ei wella o'i wahanglwyf. Aeth Naman a dweud wrth ei feistr, y mae'r eneth o wlad Syria yn dweud fel ar fel. Ac meddai brenin Syria, dos di, ac anfona finnau lythyr at frenin Israel. Yna aeth a chymryd 10 talent o arian, 6,000 o siclau aur, a 10 par o ddillad. A dygodd hefyd at frenin Israel lythyr yn dweud, dyma fi'n anfon atat fy ngwas Naman. Cyn gynted ag y derbynnu'r llythyr hwn, rwyt ti wella o'i wahanglwyf. Pan ddarllenodd brenin Israel y llythyr, rhwygodd ei ddillad a dweud, ai Duw o'i fi beri marw neu fyw, bod hwn yn anfon ataf i wella dyn o'i wahanglwyf? Sylwch ar hyn yn awr, a gwelwch mae chwilio am achos yn ferbyn y mai. Pan glywodd Elisais, gŵr Duw, fod brenin Israel wedi rhwygo ei ddillad, anfonodd at y brenin a dweud, pam yr wyt yn rhwygo dy ddillad?
Gad iddo ddod ata fi, mwyn iddo wybod fod proffwyd yn Israel. Felly daeth Naman gyda'i feirch a'i gerbydau a sefyll o flaen drws tŷ Elisais. A gyrrodd Elisais neges allan ato. Dos ac ymolchi 7 waith yn yr Iorddonen, ac adferir dy gnawd yn holliach i ti. Ffromodd Naman, ac aeth i ffwrdd a dweud, meddyliais y byddai o leiaf yn dod allan, a sefyll a galw ar enw'r arglwydd i Dduw, a symud i law dros y fan, a gwella'r gwahanglwydd. Oni Duw a Bana a Pharphar, a fonydd Damascus yn well na holl ddyfroedd Israel? Oni allwn ymolchi yn ddyn hwy a dod yn lan. Trodd a mynd i ffwrdd yn ei ddig. Ond daeth ei weision ato a dweud wrtho, petai'r proffwyd wedi dweud rhywbeth mawr wrthyt, oni fyddyd wedi ei wneud. Oni dreitiach felly, gan mai dim ond ymolch a bydd lan, a ddywedodd. Ar hynny, fe aeth i lawr ac ymdrochi 7 waith yn yr Iorddonen, yn ôl gair gŵr Duw. A daeth ei gnawd yn lan eto, fel cnawd bachgen bach. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'r gair. Gai ddiolch am y croeso, unwaith eto, i'r Crwys, a diolch am y cyfle o gael cydaddoli gyda chi. A mae'n ddrwg da fi wneud gwaith i ysgrifennydd y coeddiadau, ond un oedfa byddai'n gynnal erbyn hyn. Ac felly mae mwy o waith ar yr ysgrifennydd i drefnu pregethwr arall at nos. Ond diolch am gael rhannu gyda chi y bore yma. Edrown ni at emyn 846. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau. Tyrd yn glair a llwyr iacha ei ddwluriau. Cod y bobloedd ar ei traed ei thwasnaethu, ti ei prynais trwy dy waed, dirion Iesu. 846. Byd o feddyg da, a'i blinderau. Yn gair cynta arglwydd wrth agor yn calonau a'n heneidiau ar dyfrond i yma nawr yw gair o ddiolch am i ni gael bod yma gyda'n gilydd ac am bob dim sydd wedi gwneud i'n bosib i ni fod yma ar fore Sul Newydd. Y dylanwadau yn gorffennol a'n cydiodd ni wrth fywyd eglwys di.
ac yr roddodd flas i ni a rannu yng nghymdeithas dy bobl. Y bobl hynny a roddodd arweiniad i ni mewn ysgol Sul a chwrdd plant ac oedfa. Agorodd y gair ac agorodd yn llyged i weld yr Iesu. Diolch am y dylanwadau hynny yn hanes bob yr un ohono ni. A diolch fod y dylanwadau hynny'n parhau o hyd. Ond diolch i ti hefyd am y bendithion materol a thymhorol sydd wedi gwneud y ffordd i'r oedfa y bore yma yn un haws i ni. Diolch am gael dorffwys neithiwr a deffro i ddiwrnod newydd arall. Diolch am glydwch eilwyd. Diolch am gynhaliaeth gorfforol. Diolch am gwmni a chymdeithas a'r eilwyd ac o fewn cylch teulu ac yn arbennig yn heulu'r ffydd. Yn fwy na dim arall, i ni'n diolch i ti y bore yma eto am y nerth a'r iechyd corfforol sydd i'n galluogi ni fod yma gyda'n gilydd. Wrth gyflwyno'n diolch a'n gwerthfawrogiad am y bendithion hyn i gyd, fe gofiwn ni ger dyfrond i arglwydd am y rhai sydd wedi hamddifadu o gymaint ohonyn nhw. Ac gyda'n gilydd yn awr i ni'n eiriol ar ei rhan. Y bobl sydd wedi amddifadu o di a tho uwch i pen. Y bobl sydd wedi amddifadu o swydd, fel na allan nhw sicrhau cartre iddyn nhw hunain. Y rhai sydd wedi hamddifadu o gwmni a'r eilwyd. Y rhai sydd y bore yma yn gwybod am unigrwydd. Y rhai sydd ar ffô. Am bob math o wahanol resymau. Ar hyd a lled yn byd, ac hyd yn oed yn ein cymdeithas yn hunain. Pobl sydd wedi hamddifadu o freintiau a hawliau sylfaenol bywyd. I ni'n cofio amdanyn nhw. Ac yn arbennig, y rhai sydd wedi hamddifadu o iechyd. Rhai wedi caethiwo i eilwyd, i stafell, i wely, i gartre gofal, ac efallai ar hyn o bryd mewn ysbyty. I ni'n diolch i ti am y gwasanaeth iechyd, ac yng nghanol i derfysg y dyddiau hyn, i ni'n cofio rhai sydd wedi cysegru dawn a thalent lles eraill. Ac i ni'n gweddio arglwydd y bydd na ddatrys ar y gwrthdaro sy'n achosi gymaint o broblemau i rai sydd mewn afiechyd. Ond i ni'n gweddio bydd na werthfawrogi o'r doniau a'r talentau hynny. I ni gyd yn tro'n dibynnu arnyn nhw. I ni'n sylweddoli arglwydd yn bod ni'n byw mewn cymdeithas a'i gwerthoedd wedi drysu. A rhywrai sy'n mor hanfodol i fywyd, i iechyd, i enaid cymdeithas. Heb i gwerthfawrogi yn llawn yn sicr drwy'r hyn maen nhw'n dderbyn am ei gwasanaeth. Helpa ni arglwydd
i ddangos yn bywyd yn hunain. Y gwerthoedd hynny sydd yn greiddiol i dy deyrnas di. Ac i ddwyn ar gof gwerth ac urddas pob enaid byw. I ni'n gofyn am dy fendith ar bawb sy'n gweini ar ac i eraill, ac am y gofalwyr mewn llawer cylch. Helpa nhw i ddwyn i baich. I ni'n dod ata ti hefyd gan ddwyn baich yn pechodau dynol, ac yn dod â chyffesu a cheisio dy faddeuant o'r newydd, wrth i ni edrych nôl ar wythnos aeth heibio, a chofio am ryw bethau y dylen ni fod wedi gwneud nas cyflawnwyd, ac am bethau byddai'n well pe bydden ni heb roi amser na estyn yn llaw atyn nhw. Maddau ni am yn ffeileddau, mewn gair a gweithred, meddwl a bwriad. Cyffwrdd ni a phlan ysbryd i roi i ni ryddhad maddeuant, a gyda'r maddeuant hwnnw, y gras i gyfeirio'n camrau o'r newydd, yr wythnos newydd yma. A chyda'n gilydd i ni'n dod â'n deisyfiadau wrth wynebu wythnos arall. Ar ran y bobl, mae pob un diwrnod yn anodd iddyn nhw. A meddwl am wythnos newydd yn arswyd. Ar ran y bobl sy'n byw yng nghanol heldryn rhyfeloedd, ar hyd a lled yn byd. Ac ni'n cofio eto am bobl Wcrain, a Syria, a Yemen, a phobl Palestina ac Israel, lle mae'r fath densiwn y dyddiau hyn. Arglwydd da, bendithi a waith y tangnefeddwyr. Bendithi a waith yr rhai sy'n yn ymdrechu dros heddwch. Bendithi a waith yr rhai sy'n ceisio cyfannu a chymodi, hyd yn oed yn y sefyllfaoedd mwyaf dirdynol, mwyaf arswydus, mwyaf geliniaethus. A chryfhad ystiolaeth eglwys, dros yr un a ddaeth i gyfannu a chymodi. Yr un sydd trwy groes a'i angau drud, yn cymodi ni a thi ac a'n gilydd. Bendithia bob ymdrech i ledaeni'r neges honno am y gwaredwr, y sil yma a phob sil arall. Cofia'r byd o feddyg da. Arhwy ni y gras a'r nerth i fod yn gyfryngau yn dy law di, i weini i anghenion yn byd. Cliw ni yn dy drigaredd ac yn dy dosturi mawr, a derbyn ni i ofal dy gariad, yn enw a gynheiddiant Iesu Grist. Amen.
Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fy enau di yn dyhau am fod yn agos mwyn profi wrth gwmni di. 224. Cymal ola yn y adnod gyntaf o'r 5 benod o Lyfr y Brenhinoedd sy'n arwen yn myfyrdod. Ond aeth yr ryfelwr praff yn gwahanglwyfus. Yn un o'i gyfrolau, mae P.G. Woodhouse yn sôn am Americanwr cyfoethog wedi rhoi fryd ar brynu stad hynafol, ac yn cael ei arwen o gwmpas y stad gan y perchenog, ac yn canmol yr hyn a'r llall, a meddai fe wedi cerdded drwy'r gerddi, I have to say that I particularly love the river at the bottom of the garden. A meddai'r bonheddwr geirwyr wrtho fe, I have to inform you that whereas in summer the river is at the bottom of the garden, in winter the garden is at the bottom of the river. Mae yna ryw ond o hyd yn os e. Felly yn hanes cyfarwydd Naman. Yr oedd Naman, capten byddin brenin Syria, yn ddyn uchel gan ei feistr ac yn fawr i barch. Dyn llwyddiannus, dyn pwysig, dyn dylanwadol, dyn cyfoethog iawn. Ond, aeth y ryfelwr praff yn gwahanglwyfus. Mae cyfeithiad Bible.net yn neud yn amlwg mai ryw afiechyd ar y croen oedd gan Naman, pe bydde fe yn wahanglwyfus,
fydde fe ddim yn cael byw adre, heb sôn am fynd i'r palas i weld y brenin. Ond mae'n amlwg i fod e wedi colli iechyd. Ac i ni gyd yn gwybod faint o golled yw hynny. Iechyd yw popeth, meddyn ni. A mae pawb ohono ni'n deall y dweud hynny hefyd. Iechyd yw popeth. Ond mae rhaid i fi gyfaddau, ar hyd y blynydde, fi ys i ddim yn gwbl esmwth gyda'r dweud yna. Oherwydd ymraint i fel chi, wy'n siŵr. Fi cael cyfarfod pobl oedd wedi colli iechyd, yn gaeth i stafell, i gader, i wely, ac wedi colli dim ar ei hoen, a'i llawenydd, a'i hynawsedd, na'i blas ar fyw. Mae enw Debra James wedi bod yn y newyddion eto yr wythnos diwetha yma. Rhyw flwyddyn ers iddi farw. A pam fuodd i farw, meddai un pennawd, she taught us how to live and how to die. A lle dyn ni ddiolch yn os am gael adnabod pobl fel yna. Pobl a serenedd yn tonni ohonyn nhw gweitha i hamgylchiadau. Iechyd yw popeth, ie. Ond mae yna iechyd sy'n ddyfnach ac yn bwysicach na iechyd corfforol yn dos e. Mae Naman di colli iechyd. Ac mae'n barod i dalu faint bynnag sy'n angen mwyn trio adfer iechyd. Ond mae Naman yn darganfod nad yw holl arian sydd ar gael yn ddigon i brynu iechyd yn ôl iddo fe. A'r hyn sy'n drawiadol yn y stori gyfarwydd yma yw gymaint o bethau eraill sydd yna na all arian i prynu a dilyn ar y trywydd hynny i ni am wneud. Mae Naman yn sâl, mae popeth ar ben. Ond yn y palas, mae ceithferch ifanc sydd wedi chipio o wlad Israel ar gyrch gan frenin Syria. Dyma'n sôn wrth i meistres am broffwyd yn Israel, fydd e'n gallu gwella Naman. Ac ar ei gair hi, mae Naman yn mentro at y brenin ac yn cael llythyr gan y brenin i fynd at frenin Israel i ofyn am help. Nawr, y cwestiwn sy'n codi i fi yw, pam y by'r geithferch fach yma mor barod i helpu Naman? Pa reswm yn y byd oedd ei wneud i ddangos unrhyw drigaredd, unrhyw garedigrwydd at ddyn oedd yn ei chadw i fel ceithferch. A dyn oedd wedi bod yn gyfrifol o'i dwyn o'i chartre, oedd hi wrth ei theulu, a'i thras. A'i chadw i weithio yn y palas fel slaf yn llythrennol felly. Pa reswm yn y byd oedd gyda'i i helpu Naman? Hawdd fyddai i ddweud dim. A gadael i Naman ddioddau fel yr oedd hi'n wneud mewn ffordd wahanol. Ond mae'n rannu'r wybodaeth sy'n newid bywyd Naman yn llwyr. Be sy'n ei chymell i wneud hynny? Wel, beth ond i chydymdeimlad a'i chydlyniad gyda chyd ddioddefwr. Caredigrwydd i chalon heilioni i hysbryd sy'n ei chymell i weithredu fel gnathi. Mewn gair, mae'n tosturio wrth Naman. A dyna chi rhywbeth allwch chi ddim prynu.
tosturi. Mae caredigrwydd a haelioni a thosturi yn amrisiadwy. Human suffering, the rhywun, makes the whole world kin. Faint o ddaioni sy'n ei gael ei gyflawni yn ein cymdeithas ac yn ein byd, a fod na dosturi ar waith. Fe gall y dosturi hynny gymryd sawl ffurf wrth gwrs. Ond mae e bob amser, os nad yw e yn newid amgylchiadau, yn newid bywydau. Dosturio wnaethon ni wrth ymateb pan dorodd y rhyfel yn Wcrain. Tosturio yn wyneb y llifogydd yn Pakistan. Tosturio yn wyneb y newyn yn Somalia. Tosturio yn dilyn y ddaeargryn yn Syria a Twrci. A tosturio fyddwn ni'n gwneud yn gyson wrth gefnogi gwahanol elusennau sy'n dod ar yn gofyn ni. Fel y cyhoeddwyd y bore yma, eich tosturi chi fel eglwys, sydd wedi gwneud byd o wahaniaeth i ryw rai ac i ryw achos. Tosturio a newid bywydau drwy'n tosturi ymarferol yn caredigrwydd a'n haelioni. Ac mae'r fendith sy'n dilyn o'r tosturi yna yn ddeiblyg. I'r derbyniwr sy'n cael y cyffyrddiad mae angen, ac i'r rhoddwr sy'n cael y fraint o rhannu yng ngwaith achubol Duw. Allwch chi ddim prynu tosturi. Mae Naman hefyd yn dysgu na lle brynu'r wybodaeth fydd yn arwen at ei wella. Wedi hir a hwyr, mae Naman yn cyrraedd at di Elisais, a hynny gyda arian ac aur a rhoddion drydfawr i dalu am y feddigyniaeth. Ond mae'n cael siom ofnadw yn y meddyg. Dyw Elisais ddim hyd yn oed yn dod i'r golwg, ond yn hytrach yn anfon i was allan i ddweud wrth Naman i fynd i ymolchi yn yr Iorddonen. Mae llywydd y mis wedi nodi fod yng ngwreiddiau i ym Mhontyberem. Doctor fiodd ym Mhontyberem am flynyddoedd o Dr Hywels. Fydde'n eistedd yn ei stafell wrth ddesg a drych mawr ar y wal o flaen y ddesg, a'i gefn at ddrws y safell aros. A pan fydde claf yn dod fewn, fydde Dr Hywels yn edrych yn y drych ac yn dechrau sgwennu, ac cyn fod y claf yn eistedd yn rhoi presgripsiwn y gweiddi nesaf. Oedd e'n nabod i bobl. Cofiwch, os oedd angen sylw o'ch chi'n ei gael e. Mae Naman yn cael siom yn y meddyg ac mewn pwdi. Ffromodd Naman ac aeth i ffwrdd a dweud meddyliais y byddai o leia'n dod allan a sefyll a galw ar enw'r arglwydd i Dduw a symud i law dros y fan a gwella'r gwahanglwydd. Dyw Elisais ddim hyd yn oed yn dod i'r golwg. Ac mae Naman yn sylweddoli nad yw ei statws na'i holl gyfoeth yn menu dim ar Elisais. Ac meddai un esboniwr, mae'n dysgu gwers oesol. Y gall arian brynu cwmniaeth, ond ni all brynu cyfeillgarwch. Gall arian brynu tŷ, ond nid cartref. Gall brynu gwybodaeth, ond nid oes huneb. Gall brynu fuddod, ond nid teyrngarwch. Gall arian brynu arbenigedd meddygol,
ond ni all brynu a chad. Gall arian brynu gweithredoedd da, ond ni all brynu ffydd. A'r hyn sydd gan Elisais yw ffydd. Ffydd yng ngallu Duw nid yn unig i wella, ond i achau. A dyna angen penna Naman fel pob meidrolyn arall. I achad yn nyfnderoedd calon ac enaid. Y dweud mawr yn y byd meddygol y dyddiau yma yw health and well-being. Nid iechyd yn unig, ond y well-being yna, y cyflawnder iechyd yna, yr iachad. Iachad a fydd yn gwneud i'n bosib i fyw gydag amgylchiadau, hyd yn oed gyda gafiechyd os rhaid. A'r cyffyrddiad yna, y gras yna, i ni gyd i angen yn tro, ynde? Mae Naman yn sylweddoli na all e brynu yr hyn mae eisiau, ond mae hefyd yn dod i ddeall fod yna bris i'w dalu os yw e am gael yr hyn mae angen. A'r pris yw ymolchi 7 waith yn yr Iorddonen. Ac ar y cychwyn dyw Naman ddim yn gweld hynny yn ddigon o bris. Ond nid yw Abana a Pharphar a fonydd Damascus yn well na holl dyfroedd Israel? Ond ni allwn ymolchi yn ddynt hwy a dod yn lan. Trodd a mynd i ffwrdd yn ei ddig. Mae yna cystal os nad gwell a fonydd yn Damascus. Os mae dim ond ymolchi 7 waith sydd eisiau, pam bod rhaid dod mor bell? Ond nid mater o gymharu y nau llafon a'r llall yw yn age. Ond mater o pa un sy'n cwrdd ar gofyn. Roedd i'r Iorddonen arwyddocad ysbrydol. Roedd yn lle croesi i wlad newydd, ie? Ond i le newydd ac i adnewyddiad, i adferiad, i achad. Dyna arwyddocad yr Iorddonen. A'r Iorddonen yn y stori sy'n cynrychioli y grym dwyfol sy'n llifo i ganol bywyd dyn iachad. A'r pris am iachad yw ffydd ac ymddiriedeth yn niw. Ydych chi'n gyfarwydd ar enw Matthew Paris? Mae'n amlwg fod un neu ddau yn darllen y Times yma. Cyn aelod seneddol ceidwadol, un o hebwyr y Times, anffyddiwr o argyhoeddiad. Rai blynyddoedd yn ôl, fe ath Matthew Paris nôl i Malawi, lle oedd wedi treulio cyfnod o'i blentyndod. Ac yn dilyn i ymweliad, fe ysgrifennodd fel hyn. Fe margyhoeddwyd o'r cyfraniad anferth y mae efengylu Cristnogol yn ei wneud yn Affrica. Arferwn wfftio hyn. Mae'n biti, meddwn, fod iachawdwriaeth yn rhan o'r pecyn. Ond mae'r ffydd sy'n cynnal y cenhadwr yn cael ei throsglwyddo hefyd i'w braidd. A dyma'r effaith sirmodd eithriadol bwysig a'r hyn na allaf beidio a sylwi arno. Mae'r Cristnogion sy'n gweithio yn Malawi yn iachau'r cleifion, yn dysgu pobl i ddarllen ac ysgrifennu.
ond maent hefyd yn newid calonnau pobl ac yn ennyn trawsffurfiad ysbrydol. Y cyffyrddiad iachusol. Na allwch chi brynu am bris yn y byd, ond sydd ar gael yn rhad ac am ddim i bob un sy'n barod i'w dderbyn fel rhodd. Dweud mae stori Naman, faint bynnag yw twf a datblygiad dyn a'i gymdeithas, faint bynnag y llwyddiant tymhorol a materol, fod yna bethau eraill sy'n greiddiol i gyfanrwydd bywyd. Ac nid pethau i ni i'w prynu ydyn nhw, ond pethau a brynwyd i ni yng ngwerthfawr waed Crist, a ddaeth mwyn i ni gael bywyd yn ei gyflawnder. Amen. Emyn 550 ac emyn priodol iawn i gloi oedfa ar Sul y Pasg Bach. Pan oedd Iesu dan yr hoelion yn ymderoedd chwerw loes, torwyd beddrod i obeithion yr eianwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos ei trallod aeth yn ddydd. 550.
i cartrefleoedd, ac wrth i ni gerdded i wythnos newydd arall, aros gyda ni yn dy ras ac yn dy gariad ac yn dy dangedd, yn enw Iesu Grist. Amen.